Михаил Григорьевич Николаев космонавт Дагестан делегацийӗ парнеленӗ тумпа, Кавказ тумӗпе, курткӑпа пӗрремӗш хут кӑна эсир курма пултаратӑр. Курӑр, тӗлӗнсе каймалла. Алӑ ҫупатпӑр Андриана. Паян Андриян Юлия, салам. Эпӗ чи малтанах ҫак зала эсир килнӗшӗн саламлатӑп, тав тӑватӑп сире чунтан чӗререн. Поэзи вӑл пурин валли те мар, шел пулин те, вӑл питӗ лайӑх пулнӑ пулӗччӗ, поэзи пурин валли те пулсассӑн. Анчах та поэзи суйласа илнисем валли. Для тех, кто говорит, то есть не владеет чувашским, я скажу, я вас приветствую и благодарю за то, что вы сегодня пришли в этот зал на поэтический праздник. Я говорю, что, к сожалению, поэзия – это не для каждого, это для избранных. И сегодня я уверен в том, что в этом зале собрались избранные люди, которые любят поэзию и которые не представляют жизни без поэзии. Мы будем сегодня читать взахлеб стихи Расула Гамзатова и на чувашском, и на русском, и послушаем песни, написанные на стихи Расула Гамзатова. Мы будем сегодня еще и еще раз выражать свою огромную любовь к этому великому аварцу, великому кавказцу, великому россиянину. Ну, чи малтанах эпӗ ҫакӑнта ларма ыйтасшӑн кӗнеке спонсорне. Вӑл ятарласа Ульяновскинчен килчӗ. Ульяновск облаҫӗн тава тивӗҫлӗ строителӗ, паллӑ меценат, чӑваш ачи Петр Николаевич Кисли. Ҫавӑн пекех эп кунта ларма ыйтасшӑн пирӗн культура министерствинчен килчӗ ятарласа Олег Юрьевич Чигарейкин. Тархасшӑн, Олег. Чӑваш халӑх поэчӗ Порфирий Васильевич Афанасьев, тархасшӑн. Раиса Сарпи пирӗн паллӑ сӑвӑҫӑмӑр сӗтел хушшине, сӗтел хушшине вара пӗчӗккӗн ӗҫлеме пуҫлатпӑр, тархасшӑн, сӗтел хушшине. Чи малтанах Олег каярах вӑл ӳкерет, ага, ӳкерет. Тархасшӑн кая. Айтӑр пуҫлатпӑр хамӑр уява. Тӗнчипе паллӑ Журавли юрӑран. Эпӗ ӑна чӑвашла куҫарнӑ. Гамзатовӑн кӗнеки шӑпах «Журавли тӑрнасем» сӑвӑпа пуҫланать. Ӑна темиҫе ҫул питӗ лайӑх юрлать Вячеслав Авдеркин. Мы наш праздник начинаем с знаменитой великой песни «Журавли» в моем переводе на чувашский язык. Встречайте, солист академической капеллы Вячеслав Авдеркин. Хӑш чух мана ылханлӑ вӑрҫӑ хирӗ Тӗп тунӑ ҫамрӑк паттӑр салтаксем. Ҫӗрте выртман пек туйӑнать каҫ-ирӗн. Вӗҫеҫҫӗ пек пулса шур тӑрнасем. Ҫак тӑрнасем вӗҫеҫҫӗ ушкӑн-ушкӑн. Тахҫантанпа тем калас пек ҫӳлтен. Тен, ҫавӑнпа эпир тӑратпӑр шӑппӑн. Тинкернӗҫем салхуллӑн пӗлӗте. Чух манра ылханлӑ вӑрҫӑ хирӗ. Тӗп тунӑ ҫамрӑк паттӑр салтаксем. Ҫӗрте выртман пек туйӑнать каҫхире. Вӗҫеҫҫӗ пек пулса шур тӑрнасем. Ҫав тӑрнасем вӗҫеҫҫӗ. Расул Гамзатов уявӗнче. Ун пирки пӗчӗккӗн каласа парӑп. И унта пире яланах пайласараҫҫӗ ушкӑнсене, писательсене. Дербенда яраҫҫӗ, Гуниба яраҫҫӗ, пӗрисен лекеҫҫӗ Сатана, Расул Гамзатовӑн тӑван ялне. Эпӗ хальхинче лекрӗм Расул Гамзатовӑн тӑван ялне, Сатара, унччен те пулнӑ. Вӑл Кавказ тӑвӗсем ҫинче, Хунсах районӗнче 2000 метр тинӗс шайӗпе шутласассӑн. Ну, ҫӗнӗ музей уҫрӑмӑр, питӗ чаплӑ музей, ҫавӑн пек ҫаврака ҫурт туса хунӑ, ҫӳлте стелла, стелла ҫинче шурӑ тӑрнасем. Шала илсе кӗчӗҫ курмашкӑн. Пӑхатӑп, пысӑк фото ҫакӑнса тӑрать стена ҫинче. Унта Расул Гамзатов пирӗн Андриан Григорьевич Николаевпа пӗрле. Питӗ савӑнтӑм. Шалта та, ашшӗн музейӗнче те пур вӑл фото. Унтан халь чӗнсе илетӗп юлташсене, якутсене, килӗр-ха, килӗр теп, Расул пирӗн Андрианпа. Унтан та пулмарӗ, пӑхатӑп, стена ҫинче тӑрнасем тесе ҫырса хунӑ. Чӑвашла текст пысӑк саспаллисемпе пӗр ҫавӑн пысӑкӑш пулмалла текст. Аяла ҫырса хунӑ перевод на чувашский язык народного поэта Чувашии Валерий Тургая. Эп тӗлӗнсе хытса кайрӑм. Эп шутланӑччӗ, мӗнле кун пек пулма пултарать? Иккен, тутарсенне те ҫав пек ҫыпӑҫтарнӑ вӗсем пушкӑртла, иврит чӗлхипе куҫарнине. Кайран чей ӗҫрӗмӗр. Чей ӗҫрӗмӗр те армян юлташ пирӗн Давид Матевосян калать, мы начали отмечать юбилей Расула Гамзатова еще в апреле тет. А эп тытрӑм та калап, а мы чуваши еще в марте терӗм. Госсовет председателӗ ларать, хушаматне халь астумастӑп, мана кун пек кӑтартрӗ. Эпир чӑнах та пуҫларӑмӑр паллӑ тумашкӑн Гамзатов уявне Маяковский библиотекинче. Питӗ чаплӑ уяв пулчӗ. Унта Светлана Асамат, Юрий Сементер пултӑмӑр. Пӗр ҫурри дагестанец, ҫурри чӑваш лезгинка та сӑнаса пачӗ пире унта. Тӗлӗнмелле тӗлпулу пулчӗ. А нумаях пулмасть Тургенев ячӗллӗ библиотекӑра конкурс пулчӗ. Питӗ чаплӑ конкурс. Унта хулара, лицейсенче, культура училищинче вӗренекенсем питӗ-питӗ чаплӑ вуларӗҫ Гамзатов сӑввисене. Айтӑр чи малтан вӗсене итлесе пӑхар. Я приглашаю на сцену победителей конкурса, посвященного 90-летию Расула Гамзатова, который мы недавно провели в библиотеке имени Тургенева Ивана Сергеевича. Это был действительно замечательный праздник, и я приглашаю на сцену ученицу, как там, или студентку Республиканского училища культуры Любовь Борисову. Расул Гамзатов, берегите матерей. Воспеваю то, что вечно ново. И хотя совсем не гимн пою, но в душе родившееся слово обретает музыку свою. И моей, не подчиняясь воле, рвется к звездам, ширится окрест, музыкою радости и боли. Он гремит души моей оркестр. Но когда скажу я, как впервые, это слово чудо, слово свет, встаньте, люди, павшие, живые, встаньте, дети бурных наших лет, встаньте, сосны векового бора, встаньте, распрямите стебли трав, встаньте все цветы и встаньте горы неба на плечах своих подняв. Встаньте все и выслушайте стоя, сохраненное во всей красе слово это, древнее, святое. Распрямитесь, встаньте, встаньте все! Как леса встают зарею ног, как травинки рвутся к солнцу, вы встаньте все! Заслышав это слово, потому что в этом слове жизнь. Слово это — зов и заклинание. В этом слове сущего душа — это искра первого сознания, первая улыбка малыша. Слово это пусть всегда пребудет, и, пробившись сквозь любой затор, даже в сердце каменном пробудет заглушенный совести укор. Слово это сроду не обманет. В нем сокрыто жизнь и существо, в нем исток всего. Ему конца нет. Встаньте! Я произношу его. Мама. А сейчас еще одна Борисова у нас выйдет на сцену. Это уже Юлия Борисова, училище культуры. Люба, Юлия, прошу на сцену. Встречаем Юлия Борисова. Песня 12. Если мать хоронит сыновей, плачет мать и слез унять не может. На могиле матери своей сына совесть жуткая тревожит. Вот и ныне, мама, я стою перед холмом, понурясь виновата. С болью вспоминаю жизнь свою, все, чем огорчал тебя когда-то. Мне бы, как велит сыновий долг, безотлучно, мама дорогая, сторожить, чтоб голос твой не смог быть с тобой, тебя оберегая. Мне, как часовому на посту в день, когда склонилась, ты устала, отражать своим оружием ту, что к тебе с косою подступала. Мне подобно дубу над рекой пить корнями воду, но упорно думать, что настанет миг такой, и не будет влаги животворной. Мама, сколько раз просила ты, чтоб не заплывал я в бурном море, дальше той положенной черты, от которой не видать нагорий. Но увлек меня могучий вал, и наказ твой я забыл к несчастью. Опоздал я, мама, опоздал. Не успел к руке твоей припасть я. Занесло меня в такую даль, ты и ты поторопилась очень. Побыла бы нас хотя бы февраль, ведь февраль всех месяцев короче. Если мать хоронит сыновей, плачет мать и слез унять не может. На могиле матери своей сын молчит, и сына совесть гложет. Я главная была поэзия. По замыслу организаторов того конкурса предполагалось, что среди школьников будут 3 победителя. Первое, второе и третье место. И среди студентов тоже первое, второе, третье места. Но так получилось, что среди студентов мы никак не могли не дать первое место сразу двоим. И один из них, Володя Тяптушкин, сегодня здесь. Володя Таргашин, сын Зине Дуксамар Кацеиля, культура училище, Володя Тяптушкин. Расул Гамзатов, родной язык, в переводе на чувашский язык, Тӑван чӗлхе. Тем те пӗр тӗлленетӗп кутӑруҫӑн. Каҫ курӑнчӗ, сасартӑк вилӗм ман. Дагестанра хӗртсе хӗвел пӑхуҫӑн выртатӑп эп, кӑкӑрӑмра тӑхлан. Шӑнкӑртатса иртет ту чакӑл шывӗ, эп манӑҫ, кирлӗ мар эп никама. Вӗри тирӗм часах пулӗ сивӗ, пӗр ывӑҫ хушӑктен ҫӗршывӑма. Вилетӗп эп, каҫ чунӑм тухса кайӗ, никам пӗлмест, пымасть халь ман пата. Таҫта ҫӳлте сас пачӗ ӑмӑрткайӑк, пӑлан тени макӑркалать таҫта. Эп ҫамрӑклах куҫ хунӑшӑн йӗмешкӗн аннем те, тусӑм та, савни те ҫук. Мӗн тетӗп эп? Тӑпрам ҫине йӗркешӗн юри сас кӑларакан ҫынни те ҫук. Ҫапла патне хӗп ҫитнӗскер выртатӑп. Унччен те пулмарӗ таҫталла, ҫынсем манран инҫех те мар, тӑнлатӑп, шӑкӑлтатса иртеҫҫӗ аварла. Тӑван чӗлхемӗн ҫеммине илтсессӗн эп чӗрере пуҫларӑм ҫавӑнта. Ӑнлантӑм, тухтӑр кирлӗ мар чӗртмешкӗн. Асамӑҫ мар чӗртет, тӑван сӑмах. Такамшӑн сиплӗ ют чӗлхех. Пӑхсассӑн мана унпа пӳлмен тӗвӗлеме. Тӑван чӗлхем ыран пӗтес пулсассӑн, эп хатӗр паянах ҫӗретеме. Ман чунӑм яланах уншӑн ыратӗ. Ан тив, калаччӑр чухӑн ку чӗлхе. Ан тив, ассамблейре вӑл ян янратӑр. Вӑл маншӑн чи хакли ӗмӗрлӗхе. Тавтапуҫ. Халӗ эпӗ сӑмах парасшӑн пирӗн пата ятарласа Чӗмпӗртен, Ульяновск облаҫӗнчен килчӗҫ хаклӑ хӑнасем. Эп пӗринпе паллаштартӑм Петр Николаевич Ислипе. Тепӗр манӑн хаклӑ юлташӑма кӑштах паллаштарас, каярах паллаштарас тесе шутланӑччӗ. Чӑваш халӑхӗн сумлӑ, мухтавлӑ ывӑлӗ, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗ, Чӑваш Республикин культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Елчӗк чӑвашӗ, Еткер фончӗн президенчӗ Олег Николаевич Мустаев тархасшӑн. Тава тивӗҫлӗ ҫынсем, хисепленӗ хисеплӗ Валерий Владимирович, эпир паян ятарласа килтӗмӗр. Мӗншӗн тесен кунта Шупашкарта мероприятисем нумай иртеҫҫӗ. Мӗн иртеҫҫӗ, камшӑн иртеҫҫӗ, хӑш-пӗр пӗлсе пӗлместпӗр. Ӑҫта унӑн сулӑмӗ, Турра тав, Шупашкарта пӗтмен-ха пирӗн. Ҫеҫпӗл ҫырса хӑварнӑ пек пирӗн хӑватлӑ Хусанкай мар. Эпир пулнӑ пур пулатпӑр, Ҫеҫпӗл чӑваша тесе сунна пар тет, Валерий Владимирович чӑваш, чӑвашӑн чӑваш чӑхаплӑ юлташ тет. Шутлатпӑр эпир кирек ӑҫта пурӑнсассӑн та, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче е Оренбург тӑрӑхӗнче е калӑпӑр Мускавра е ют ҫӗршывра пирӗншӗн туслӑх, тӑван чӗлхе, тӳперех Шупашкара туртать, Шупашкар вӗренсе ҫынна тухнӑ. Юлташсем пур тавах, ҫавӑнпа эпир паян кунта. Калама пирӗн хӑват та хисеп те пур, мӗншӗн тесен ҫак кӗнекене кун ҫути кӑларма пулӑшни ман юлташ, ӗҫтеш, Еткер фондӑн тӗрлӗ организацине пӗрлештерсе тӑрать Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче. Унта строительсем те пур, унта ӳнерҫӗсем те пур, унта пулӑ тытакансем те пур, летчиксем те, тӗрлӗ профессиллӗ Ҫынсене чӑвашсем кӑна мар, кам чӑваш халӑх малашлӑхӗшӗн ырми-канми тӑрӑшса ӗҫлет, унта Еткерпе пӗрле вӑл 1992 ҫултах йӗркеленнӗ пысӑк организаци. Петр Николаевич Исли Еткер фончӗн пирӗн учредителӗ. Нумай ҫултанпа вӑл Стройцентр хупӑ акционерлӑ обществин генеральнӑй директорӗ. Ҫураласса Ҫӗпрел районӗнчи Хулаҫырми ялӗнче кун ҫути курнӑ. Вӑл пирӗн авалхи Пӑлхар-Сӑвар патшалӑхӗ пулнӑ чухнех ял пайӗнчен пирӗн хӑйӗн хӑватне парса тӑрать. Турра тав. Хулаҫырми тесессӗн ӑна истори картине нумай уҫса пӑхмалла мар, ун ҫинчен пӗтӗм ҫӗрте ҫыраҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ун хӑвачӗ Шупашкарта та кӗрлет. Петр Николаевич пуҫарнӑ хыҫҫӑн, тен, ун вӗренекен те пулать пуль ӗҫӗ хыҫҫӑн. Вӑл та строитель, халь хисеплӗ депутат, пирӗн ентеш. Николай Федорович Угаслов, Петр Николаевич туса пыракан ӗҫсене вӑл та хутшӑнчӗ. Вӑл та тӗслӗх илсе Шупашкарта пирӗн чӑн Тутарстан ентешлӗхӗн ертӳҫи. Ну, паянхи кун чӑн малтан пуҫарса яракансенчен и чӑн малтан ҫак кӗнекене кун ҫути кӑтартма пултаракан ҫын ҫинчен. Чӗмпӗрти политехника институтне пӗтернӗ хыҫҫӑн вӑл прорабран пуҫласа уйрӑм хӑй ертӳҫе ҫитнӗ. Ахальтен мар вӑл патшалӑхӑн нумай наградисене тивӗҫнӗ. И асӑрхаттарса хӑваратӑп, пирӗн Чӗмпӗр облаҫӗнче мӗн чухлӗ строительство организацийӗ, мӗн чухлӗ строитель, вӗсенчен пӗр ҫын Ислий Петр Николаевич Чӗмпӗр облаҫӗнчи тава тивӗҫлӗ строитель хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Урӑх пирӗн чӑвашсен кун пек ята тивӗҫни ҫук. Хулан, хулан сирӗн северо-западный пирӗн ҫурҫӗр пур, хулан ҫурҫӗр пайӗнче пирӗн ҫуртсем ҫуммӑнах лараҫҫӗ. Эпир тус хурӑнташ пек, тӑван чӗлхе пирӗн нумайӑшӗн кунтан республикӑран тухса кайнӑ ҫынсен хурӑнташсем сахал, шел пулин те, Шупашкарта тӑван ҫӗрте нумай ытти ҫӗрте, а Чӗмпӗрте пирӗн чӑваш чӗлхипе кам калаҫать, ҫуммӑн пурӑнать, вӑл ҫывӑх тӑван, тӑван хурӑнташ. Иртнӗ номерте пирӗн Чӗмпӗрти пысӑк журнал тухса тӑрать. Вӑл кӗпернатор пулӑшнипе «Деловое обозрение». Петр Николаевич ку журналсенче кӑна мар, пӗтӗм хулипе ҫакӑнса тӑчӗ. Мӗншӗн тесен ҫакӑн пек пысӑк чыслӑ сумлӑ ята илме ӑна ҫӑмӑл мар, тава тивӗҫлӗ строитель. Петр Николаевич ҫакӑнса тӑман пуль, Петр Николаевичӑн сӑнӗ ҫакӑнса Сӑнӗ, сӑнӗ ҫакӑнса тӑчӗ. Сӑнӗ ҫакӑнса тӑчӗ, каҫар. Валерий Владимирович ман вӗрентекен тесе шутлап эпӗ. Мӗншӗн тесен Саккун ҫултанпа пирӗнпе пӗрле ун ӗҫне ҫартан килнӗ студентсем Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренеттӗмӗрччӗ. Ун тӳрлетме яланах ирӗкӗ пур. Вӗрентекенсем вӗсем ӗмӗрлӗхе, вӗсем вилӗмсӗр. Петр Николаевич истори кӗнекисем кӑларни анчах мар, вӑл тӑван ялӑн истори кӗнекине кунта ҫук-и, Владимир Владимирович? Пӗрремӗш кӑларчӗ. Ун хыҫҫӑн Городище кӗнеке. Истори анчах мар, тӑван шкулне хоккей команди, футбол команди пӗтӗмӗшле формӑпа ҫӳреҫҫӗ. Тутарстанра кӑна мар, ытти ҫӗрте те чаплӑ вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Тӑван шкулне капиталлӑ ремонт туса парса унти ачасене паянхинчен те пулӑшса пырать. Чӗмпӗрте кирек мӗнле мероприяти Еткер фонд ирттерет пулсассӑн, а Еткер фондсӑр пуҫне унта ытти организаци ун пекех хӑватлисем ҫук, ҫав, ҫав тери тӗнче шайӗнче ирттерме Пултаракан организаци Петр Николаевич ялан пирӗнпе пӗрле, пирӗнпе ҫумра. Тавтапуҫ сана, Петр Николаевич, пире манманшӑн, а Валерий Владимировича организаци нумай тесе эпӗ ахальтен каламарӑм, мӗншӗн тесен шел пулин те вӗсем пирӗн юлашки вӑхӑтра хӑйсен хӑватне ҫухатрӗҫ тесессӗн пӗрре те уншӑн вӑтанмалла мар, мӗншӗн тесен ӗҫлеймен-ши вӑл, ӗҫлеймесӗр. Хуть те мӗнле сӗтӗрсе пырсан та, хуть те мӗнле лартсассӑн та пулман ҫынран пулман унта пӳртрех. Тавтапуҫ пирӗн Ҫеҫпӗл Мишши фончӗ пур. Унӑн представительстви пур Чӗмпӗрте. Эпир хӑш-пӗр нумай мероприятисене пӗрле ирттеретпӗр. Уйрӑмах ҫыравҫӑсемпе, писательсемпе иртеҫҫӗ пулсассӑн. Валерий Владимирович сан та уяв каҫӗсем пирӗн, пултарулӑх каҫӗсем пӗрре мар Чӗмпӗр хулинче иртнӗ, вӗсен хушшинче пысӑк керменсенче тата ытти нумай-нумай ҫыравҫӑсем. Тата мӗнпе тӗлӗнтермелли пур чӑваш ҫӗршывӗ? Эпир вӗтӗ туслӑхӑн ӗҫӗ чӑваш ӗҫӗн чикки ҫук тетпӗр, хамӑр ӑҫта пурӑнать пулсассӑн, Владимир Владимирович, тӗрӗс вӗт? Тавтапуҫ Сувар фонд пур, Тимӗр Геннадьевич кунта ларать. Килмелли юлташсем пирӗн чӑвашра арсем пӗтмен-ха тет Валерий Владимирович. Арсем пӗтмесен эпир нихҫан та пӗтместпӗр, чӑвашлӑха пӗтерме памастпӑр. Енчен те ҫакӑн пекех малалла ӗҫсем Пыраҫ пулсассӑн, кирек мӗнле халӑха та паллӑ ҫынсемпе хаклаҫҫӗ. Тӗрӗс вӗт. Хальхи вӑхӑтра пирӗн ҫыравҫӑсем, ытти нумай ырӑ ӗҫ тӑвакан ҫынсем нумай, но анчах та писательсемпе ҫыравҫӑсемпе ытларах хаклаҫҫӗ. Вӗсене пула пире ытти тӗнчери ҫынсем пӗлеҫҫӗ. Апла пулсассӑн ырӑ ӗҫ пулсассӑн, Валерий Владимирович, эпир тем тума та хатӗр. Мӗншӗн тесен мӑсӑльман Меккӑна пуҫ тайма каять пулсассӑн, кирек мӗнле чӑвашӑн та Чӗмпӗре Яковлев уҫнӑ Шкул вырӑнне пырса пуҫ таймаллах хӑҫан та пулин. Унта хӑват илмелле, унта пехиллӗх илмелле. Чӗмпӗр тенипе Яковлевпа кӑна ҫыхӑнни анчах мар, Чӗмпӗрте пирӗн чӑн чӑваш тӗнне илсе пыракан чӑвашсем питӗ хастар, питӗ пултаруллӑ. Юлашки вӑхӑтра хӑйсене тата та витӗмлӗн кӑтартма пултарчӗҫ. Вӗсем калаҫҫӗ, ҫутҫанталӑк хӑй Турӑ, Турӑ хӑй ҫутҫанталӑк. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗрлӗ юхӑм, тӗрлӗ пӗрлӗх, анчах та тӑван чӗлхе кирек мӗнле ырӑ ӗҫе те пӗрлештерсе тӑрать, малалла пире ӗҫлеме вӑй-хал парса хавхалантарса пырать. Тепӗр хут тав тӑватӑп эпӗ. Владимир Владимирович, сире ҫакӑн пек пире пӗрлештерме пултарнӑшӑн, пире ҫакӑн пек хастарлӑх вӑй-хӑват пама халь паян кунччен манманшӑн пулӑшса пынӑшӑн. Ну, аса ил, сан сӑввусене тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулта власть пичетлеместчӗ. Ӑна эпир кунта ун чухне ксерокс та ҫукчӗ. Турра тав, эпӗ 23-рех мана мӗнле хӑрамасӑр шӑранса лартрӗҫ патшалӑх радиопа комитет телевиденипе комитетӑн тӗрлӗ чӗлхепе тухакан телепередачӑсен тӗп редакторне ун чухне ман ксерокс пулчӗ. Ҫав ксерокспа хам ротатор. Ротатор силнес. Пичетлесе ларса ҫӗрӗпе пӗр ҫӗр экземпляр кӑлартӑмӑр пичетлемен сӑввисене. Ман вӑл килти музейре халь те упранать-ха. И паянхинчен пӗрле чӑваш писателӗсен пӗрлешӳнче ӗҫленӗ чухне те эсир пирӗн пата нумай илсе ҫӳренӗ. Хальхи вӑхӑтра питӗ шел килмеҫҫӗ пирӗн паллӑ ҫынсем. Ну, анчах та Ҫеҫпӗл фончӗ пур. Ахальтен мар эпир. Сирӗн Кустахурпа усӑ курса тӑхӑрниккӗмӗш ҫулта Еткер фонд пичетленӗ. Йӗркелесе хутӑмӑр. Эсир ун чухне Тав фончӗ сирӗн. Вӑл пирӗн халь те ӗҫлет. Турра тав. Яковлев орденне патшалӑх обществӑлла наградисен реестрне кӗрсе ҫирӗплетме пултартӑмӑр. Тавтапуҫ паллах пирӗн малтанхи губернатора Шаманов ӑна питӗ пысӑк нумай укҫа кирлӗ, орденне тума та ӑна сахал укҫа кирлӗ мар. Ӑна халиччен ӗҫ туса курман ҫын ӑна пӗлмест. Петр Николаевич Ислеев ҫав орденсен орденӗн кавалерӗ. Валерий Владимирович Тургай унӑн 002-мӗш номерлӗ орденӗн кавалерӗ. 00 пӗрремӗшне никама та паман, ӑна памаҫҫӗ те вӑл ӗмӗрлӗхе Яковлев музейӗнче упранать. Тепӗр хута сирӗнпе тӗл пулни, сирӗнпе пӗрле пулни пире чӑнах та вӑл ҫамрӑклатать, ватӑлмастпӑр, халӑхшӑн татах та нумай ырӑ ӗҫсем тума вӑй-хӑват парса тӑрать. Чӑваш, чӑваш нихҫан та уйрӑмах библиотекӑна килсессӗн парнесӗр килмест. Ку библиотекӑра эпир 5 ҫул тухма пӗлмен. Мухтав, тав ҫакӑнта кӗнекесене пире вулаттаракансене кирлине вуламастӑмӑрччӗ. Антикварлӑ кӗнекесене курсассӑн Фукс каланӑ е Миллер ҫырнисене ӑна чӑн малтан вуланӑ. Ман мӑшӑр та сирӗн пек ҫынсемпе тата мана качча тухнипе пулин те пуль тет. Ун пек пулмасан ун пек пулмасса та пултараймасть. Журналистка пулса тӑчӗ. Кӗнеке ҫырма, кӑларма вӑй-хӑват ҫитерчӗ. Мана вӑл парса ячӗ хӑйӗн кӗнекине ҫак библиотекӑна усӑ курма. Кунта библиотека ӗҫлекенсем пуль. Тархасшӑн. Аннесене каҫараҫҫӗ. Галина Павловна, ку наци библиотекине вулакансене усӑ курма тархасшӑн сире парне. Тавах, Олег Николаевич. Калатӑр питӗ пысӑк тав пӗтӗм ӗҫӗсене пӑрахса паян пире хисеп туса Чӗмпӗртен инҫе ҫула кӗскетсе килчӗҫ вӗсем пирӗн пата Олег Николаевич Тархасов кунта. Эпӗ сире салам каласшӑн, питӗ мана ыйтрӗҫ салам калама Лев Пантелеймонович Кураков академик, вӑл хӑй Мускавран, тутарсен паллӑ поэчӗ Ренат Харис, Раҫҫей патшалӑх премийӗн лауреачӗ салам калама ыйтрӗ. Культура министрӗ Вадим Петрович паян шел пулин те хӑй килеймерӗ, анчах та вӑл пӗлет, вӑл хушнипе те эпир уява ирттеретпӗр. Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Алексеевич Попов салам калама ыйтрӗ ӗнер Мускава тухса кайрӗ. Халь вара эп сӑмах парасшӑн культура министерствинче ӗҫлекен питӗ ҫак маттур чипер каччӑна вӑл Етӗрне районӗнче ҫуралса ӳснӗскер, Манӑн юлташӑм, манпа пӗрле университетра пӗрле вӗреннӗ ҫыннӑн ывӑлӗ ҫакӑн пек маттур ҫын пулса тӑчӗ, Олег Юрьевич Чигалейкин. Тархасшӑн. Тавах, Валерий Владимирович. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ юлташсем, ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ президиум, хисеплӗ Валерий Владимирович. Паян пирӗн чӑнах та питӗ пӗлтерӗшлӗ тӗлпулу. Расул Гамзатовӑн ҫак вучах умӗнче сборник вырӑсла каласан Увачага сборник тухнӑ ят тухнӑ ҫак событи вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ чӑваш халӑхӗшӗн. Ҫавӑнпа та питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн Валерий Владимировича. Культура министерстви ячӗпе те, хам ятпа та. Малтанах вырӑсла нумай ҫын куҫарнӑ, нумай поэт куҫарнӑ Расул Гамзатова. Ку Роберт Рождественский та, Андрей Вознесенский та. Халӗ вара Расул Гамзатов чӑвашла, чӑвашла тухрӗ. Ку чӑваш халӑхӗшӗн, эпӗ каларӑм, питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ уяв теме те пулать. Паллах, ҫакӑн пек сборниксем вӗсем ахаль тухмаҫҫӗ. Нумай ӗҫлемелле, нумай тӑрӑшмалла, ҫура ҫук, ырми-канми ӗҫлемелле. Тата ҫав вӑхӑтрах лайӑх юлташсем пулмалла, пулӑшса тӑракансем пулмалла. Валерий Владимировича пулӑшакансем те нумай. Унӑн юлташӗсем ӑна яланах пулӑшаҫҫӗ, кӗнекесем кӑларма та, тӗрлӗ ыйтусемпе те. Вӗсенчен пӗри Петр Николаевич Исли. Ульяновск облаҫӗнчи Валерий Владимирович каларӗ, тава тивӗҫлӗ строитель, чӑваш халӑхне пулӑшаканӗ, чӑваш халӑхӗн паттӑрӗ. Петр Николаевич, тухма пултаратӑр-и кунта? Сире культура министерстви ячӗпе, культура министрӗ ячӗпе ӑшшӑн саламлатӑп тата ҫак тав ҫырӑвне вуласа парасшӑн. Уважаемый Петр Николаевич, Примите слова искренней благодарности за благотворительную помощь, оказанную в издании поэтического сборника народного поэта Дагестана Расула Гамзатова «Уачага», переводе на чувашский язык Валерия Тургая. Высоко ценим вашу многогранную деятельность, направленную на возрождение духовности и культуры, укрепление межнациональных отношений. Доброго вам здоровья, благополучия и успехов во всех делах и начинаниях. С уважением, министр культуры по делам национальностей и архивного дела Чувашской Республики Вадим Петрович Ефимов. Валерий Владимирович, сире тата ҫитӗнӳсем сунасшӑн. Яланах ҫак ӗҫе малалла тӑсма тавах сире. Халӗ эпӗ халӗ сӑмах парасшӑн хамӑн вӗрентекенӗме Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреатне Чӑваш Республикин искусствин тава тивӗҫлӗ деятельне аранах патшалӑхран ҫакӑн пек ырӑ ят, сумлӑ ят кӗтсе илчӗ пирӗн Иосиф Александрович Дмитриев. Кӗтсе илер пирӗн паллӑ режиссер, киноактер, поэт, тӑлмач Иосиф Дмитриев. Ывӑл Потапов, хӗрачи Зайцева. Вӗсем Расул Гамзатов сӑввисене ӗнер ман пирки пулнӑ пӑхнӑ. Халӗ вӗсене вуласа пама ыйтать. Каласа пама мар, вуласа пама. Ӑҫта вӗренеҫҫӗ вӗсем сан ачасем? Ӳнер культура институтӗнче. Миҫемӗш курс? Виҫҫӗмӗш курс. Питӗ кӑмӑллӑ. Алӑ ҫупатпӑр. Кайӑк тавраш вӗҫмесӗр пултараймасть пачах. Эпир вара вӗҫетпӗр юратнӑ чух анчах. Шап-шур юрпа хупланнӑ тусемпеле сӑртсем кӗрлеҫҫӗ урса кайнӑн умра юхан шывсем. Вучах чульне мухтатӑп, упрать вӑл ҫулӑма. Эп хам та халь ҫунатӑп, вут хыпрӗ чунӑма. Ку ҫулӑм питӗ хаклӑ, чул мар-ҫке чун, чул мар. Пулса иртни вӑл палӑк, пуласлӑх алӑ пар. Пулса иртни ӑс патӑр, вӗренттӗр пурӑнма, пулассине ан мантӑр савса саламлама. Салам сана, ҫӗн ӗмӗр, юратӑва упрар, нихҫан та вӑл ан сӳнтӗр. Эп унсӑр ҫын та мар, ялан эп юратасшӑн, пурнасшӑн эп ялан. Пӗлетӗп, юратсассӑн вӑйли те ҫук манран, ҫук юратушӑн вилӗм вӑйли те ҫук унран. Вӑл ман яланлӑх килӗм. Эп чӗрӗ, вӑл пур чух. Вӗҫӗ-хӗрри ҫук ку черетӗн, е ку енчен, е леш енчен. Пиншер ыйту ӳпке вилтетӗн. Епле чӑтать-ши ҫут тӗнче? Кунта пӗр чирпеле йӑлт чирлӗ, ӑҫта эс тӗрӗслӗх, ӑҫта? Ҫав кайӑк халь пурне те кирлӗ, унта та ҫук. Ҫук кунта. Тӗллевӗ, тен, пурин те пӗр-тӗр, тӗнчи кӑна пит пӑтранать. Эпир юр ирӗлет кӗтетпӗр, вӑл ирӗлмест, ҫапах выртать. Ҫапах ӑҫта, ӑҫта вӑл чӑнлӑх? Шыратӑп эпӗ те ӑна, ҫӳрерӗм эп тӗнчемӗр тӑрӑх. Ҫук, курӑнмарӗ вӑл мана, хӗрсе шыратӑп. Уншӑн кулӑш. Пулман та эп, пулас та ҫук, эс кӑлӑхах ытла ан тӑрӑш. Мана тупаймӑн эс ку чух. Тупсассӑн та темех тӑваймӑн, тӳрех ҫухатӑн сукмакна. Мана тупнисене ӑмсанмӑн, апла шелле кӑштах хӑвна. Ман канаша итле, мӑнтарӑн, килен ҫӑлтӑрсемпе каҫпа тата ан ӳпкелеш тархасшӑн, ларса пупле юханшывпа. Эп лартӑм, аякка тинкертӗм, тин куртӑм чӑнлӑх ҫуттине. Ман Патиматӑм, ман телейӗм, лӑпкать йӑвашшӑн ачине. Эп хама-хам вара каларӑм, пур тӗрӗслӗх ҫӗр ҫинче. Ун ячӗ юрату та пурнӑҫ, ун ячӗ эсӗ, ҫут тӗнче. Сӑрт-ту ҫӗршывӗн каччи, халап. Эй, чиперскерӗм, хӑвӑртрах, уҫҫам чалӑкна! Паллах, ҫӳрет ку вӑхӑтра чӗнмен хӑна кӑна. Ӗнен мана, санпа кӑна пуласшӑн ман чӗре. Кайсам кунтан чӗнмен хӑна, кӗртмест те пурпӗрех. Ан кӳрентер, пике, тура, мана ӗненсем. Эп тӑвӑп шурӑ хураран, мана эс ӗненсен. Эс каччӑ ут ҫинчен ансан ан култарсам ҫынна. Эп виҫӗ ӗҫ сана хушсан, ӑҫта хуран хӑвна? Ман алӑк уҫӑлӗ тӳрех тулсассӑн кӑмӑл ман. Канмасӑр вӗҫес тӳпере иртсем эс ҫич сӑртран. Ӑҫта каяс? Кала кӑна, кала, ан кӗттерсем. Унта шур кӑвакарчӑна лӑпкаҫҫӗ пӗлӗтсем. Ват тилӗ ҫав мӑнтарӑна тытма ҫула тухать. Ҫав тилӗ тирӗпе кӑна ман ӳтӗм ӑшӑнать. Кӗрентӗс килчӗ тухӑҫран, лӑпланаймасть ырут. Хӗп-хӗрлӗ тирӗ алӑра савать пек чӗрӗ вут. Эй, ӑш ҫунтармӑш, алкуҫ, эп килтӗм васкаса. Ан хыпалан эс, чӑрсӑр куҫ, ҫакна асра тытсам. Вырнаҫ тепре уту ҫине, тинӗс патне вӗҫтер. Ҫав тинӗсӗн ӗнчисене ман пуҫ ҫинче ҫиҫтер. Чи чаплӑ ӗнчӗсем илсе чикет персе ҫитет. Тархасшӑн, ил те киленсем, ман пӗртен-пӗрскерӗм. Пулсан тӳсӗмлӗрех кӑштах, сан вӑйлӑ пулмалла. Эп хушнӑ ӗҫсене йӑлтах малтан сан тумалла. Хушшамччӗ ӗҫ татах мана, ӑҫта васкас халь ман? Ман алӑка уҫҫа кӑна сан кӗмелле, айван. Анчах мана ыталиччен малтан тупа тусам. Эс аҫупа аннӳ ҫинчен каятӑн йӑлт манса. Ан кӗттерсем, тупа тусам, ҫунтар ман чунӑма. Чи ҫивӗч ҫӗҫӗ пек пулса кӗрсем ман ытама. Эс ма шӑплантӑн ҫак? Килсем, килсем ҫывӑхарах! Ут пачӗ ҫакна илтсен ҫухалчӗҫ самантрах. Матур, матур, матур. Иосиф Александрович, матур ачасем ӳстеретӗн. Валерий Владимирович, Ертӳҫӗ саламларӗ, нумай кӗнеке тухнӑ ятпа кайсан Кулеевӑн та, Мусай Карим тата Расул Гамзатов ман халь репетицине каймалла та. Чипер ӑнӑҫлӑ пулӑр. В этом зале присутствуют люди, которые, конечно же, видели Расула Гамзатова, общались с ним. Они сегодня будут вспоминать об этих замечательных встречах. Да, сейчас я хочу предоставить слово Виктору Викторовичу Овчарову. Это уважаемый наш человек, он украинец с чувашской душой, однажды приехал в Чувашию и навсегда остался у нас. Мы очень вас любим, уважаемый Виктор Викторович. Но рассказывайте, как вы с ним, с Расулом Гамзатовичем. Виктор Овчаров. Спасибо за доброе слове. Со мной в институте училось несколько представителей Дагестана. На курсе был такой со мной студент Абдул Мажид Хачалов. Как-то договорились мы с ним, чтобы я перевел несколько из его стихотворений. Я перевел. Они публиковались потом, значит, я уже не помню точно, по-моему, в Радуге на Украине и здесь, в Дружбе народов. А курсом меньше был интересный начинающий поэт, на Кавказе уже, так сказать, имел славу, значит, Адало. Потом, правда, в связи с событиями последних лет как-то промелькнула эта фамилия недобрым упоминанием. Но тогда мы были друзьями, и поскольку я тоже переводил его, они договорились с Гамзатовым, что мы встретимся у него. Они, так сказать, хотели меня представить главному поэту Кавказа, как они в шутку говорили. Гамзатов тогда жил в гостинице «Украина». Он был уже членом Президиума Верховного Совета СССР. Тем не менее, жил довольно скромно, правда, в хорошем люксовом номере, где там было, так сказать, 3 комнаты и все остальное необходимое для работы и для встреч, и для отдыха. Вот. Он приготовил для встречи стол. Так, по-кавказски, очень широко. Длинноватый такой стол, видимо, у него был стол для заседаний, поскольку он как член Президиума Верховного Совета там, видимо, принимал людей по разным вопросам. Вот такой длинноватый стол, он ставил его шашлыками и коньяком. Ну, кстати, я там впервые попробовал такой набор коньяков кавказских, который, в общем-то, и не пробовал. Он с нами пообщался какое-то время, на час мы, так сказать, общались, говорили о переводах, о том, как важно вообще всегда, сегодня, наверное, это не менее важно, для дружбы народов, прежде всего, дружба поэтов, переводы с одного языка на другой, чтобы могли поэты общаться с помощью русского языка, прежде всего национальные поэты с помощью русского языка и русских переводчиков, могли общаться между собой. Разговор был интересный, вот. Но пробыл он с нами, наверное, час-полтора, и нужно было уезжать. Он оставил нас троих продолжать, так сказать, пиршество, а сам уехал, улетать ему нужно было. Вот. Но для меня это памятно еще по одной причине, может быть, не очень такой веселой. На следующий день нам нужно было с Абдул-Маджидом Хачаловым идти на защиту диплома, защищаться. Но так как мы хорошенько посидели, то на второй день, естественно, голова была тяжелая. Рядом с нашим общежитием, общежитием мединститута, было общежитие мединститута. И недалеко была, значит, поликлиника, где студенты старших классов уже получали практику. Естественно, мы дружили. В общежитии мединститута была прекрасная столовая, а у нас в общежитии мединститута была прекрасная библиотека. Вот. И, так сказать, мы к ним в столовую, они к нам в библиотеку, потом знали друг друга хорошо. Вот. В этой стане скачала мной, значит, утром, что делать? Голова такая, что тяжелая, прямо скажем. Вот пришлось идти нам, студентам, туда, в поликлинику, чтобы помогли нам хотя бы на какое-то время продержаться. Ну, дали там кто-то нам. Самое удивительное, что именно это состояние, вот такое напряжение и боязнь провалиться, помогло мне защитить диплом на отлично. Вот поэтому у меня связана с Расулом Гамзатовым вот такая добрая память. Мне очень понравился он как человек. Весьма простой, хотя, так сказать, человек знаменитый во всех смыслах, и как поэт, и как член Президиума Верховного Совета высшего органа страны. Очень простой в обращении человек, очень любящий и знающий, кроме своей аварской поэзии, знающий русской поэзии, с ним было интересно говорить на разные темы. Я думаю, что вот то, что закладывал Расул Гамзатов и другие национальные поэты, сегодня представляет особую ценность. И в этом смысле мне хочется сказать несколько добрых слов в адрес Валерия Тургая. То, что он делает сегодня для общения народов в наше напряженное время, я думаю, трудно переоценить. Трудно переоценить. Я надеюсь, что вот это доброе начинание переводов поэтов разных народов России будет продолжено. Я думаю, Валерий Тургай еще не только кавказских поэтов переведет, а переведет поэтов других. И это позволит любителям поэзии Чувашии шире знать, что творится сегодня в поэтическом мире. Спасибо. Виктор Викторович, если бы тогда пили не коньяк, а водку, голова бы не болела. Спасибо. Виктор Овчаров. Пирӗн пата килчӗҫ ятарласа педуниверситетран Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ педуниверситетран куратӑр Яковлев сӑнарӗ пирӗнпе яланах Олег Николаевич чипертен те чипер хӗрсем. Белова Марина, Пайкова Татьяна, Степанова Вероника, Ершова Елена тата Сурская Ирина. Кӗтсе илетпӗр. Говорят, что наша жизнь похожа на предмет, желанный всем вокруг, что не стал со временем дороже, а напротив, стал ненужным вдруг. Говорят еще, с лавиной снежной жизнь похожа, и с нею не шути. Под лучами солнца неизбежно все сметет нещадно на пути. День за днем уходит, бывает, только успевай взглянуть назад. Но об этом люди забывают, суетятся, пыжатся, шумят, говорят. Но с утверждением этим я не соглашаюсь все равно. Если бы так было, на планете прекратилась жизнь давным-давно. Нерушима и крепка основа человеческого бытия, и не вырвать изнутра живого корня жизни, утверждаю я. Пӗлет, ку манӑн шӑпа, эп урӑх телей шырамастӑп. Ӗнен, эпӗ сан сассупа пӑлхавлӑ чуна йӑпататӑп. Ку сасӑ асамлӑ йыхрав, ку сасӑ ман савнӑ ҫӗршывӑм, ку сасӑ ялан хӑлхара, ку сасӑ вӑл ахрӑм астӑвӑм. Тӑра пӑхатӑп-и эп тӳпене, тӑратӑп-и пач сывламасӑр, илтсессӗн тусен юррине, пӗлсем, эп пурнаймастӑп сансӑр. Тухсассӑн ман куҫӑм умне чуна пӑлхатса тӑван енӗм, пӗлсем, эп пӑхап сан енне, ӗнен, эс кӑна ман телейӗм. Шыв пек юхса иртет ачалӑх. Шыв пек юхса иртет ачалӑх. Анчах ним хӑварми иртсе каймасть. Юлать ача юрри, асра тытмалӑх. Иртни хӑйне манса кайма памасть. Шыв пек юхса иртет мӗн яшлӑх. Юхса иртет те каялла килмест. Юлать паттӑрлӑху, асра тытмалӑх. Вӑл, паттӑрлӑх, нихҫан та кивелмест. Каҫ. Ҫак каҫ нимех те ахӑртман, ахӑртмен пулман. Шӑпах виҫталӑк ҫумӑр чашкӑрать. Ҫанталӑк лӑп, эп кун пеккине курман. Килйышӑм ман пит канлӗн ҫывӑрать. Вӑл ҫывӑрать-ха, вӑл пӗлмест пачах ҫак каҫ мӗн чухлӗн тӳснине асап. Манса тӑри, тӑван ялти юлташ та кӗтсе илмен ав шуҫӑм тухасса. Кӑлӑхах куҫҫуль тӑкатӑн эсӗ, кӗвӗҫсе, мана ӳпкелесе. Эп ӑна. Лешне аса илетӗп, чунӑм, эс мана кӳрентерсен. Ҫук, вӑл мар, тархасшӑн ӗненсемччӗ, пӑтратать ку чух ман шӑпана. Урӑххи хӑйне кӳрентерсессӗн, тен, аса илет ҫав ҫын мана. Тӑваш. Ну, килӗшрӗҫ сире Гамзатов сӑввисем чӑвашла. Килӗшрӗҫ темскер пур-и чуна хускатаканни ҫапла-и? Ну, апла маттур, маттур. Телейлӗ пулӑр. Халӗ сӑмах паратӑп эпӗ тулли кӑмӑлпа Раиса Васильевна Сарбия. Сарбия таҫта та пӗлеҫҫӗ, Дагестанра та пӗлеҫҫӗ, паллах, Кабарда-Балкар Республикинче те, Турцире те пӗлеҫҫӗ, Америкӑра та пӗлеҫҫӗ, Японире те пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа Раиса Сарбиева. Тархасшӑн, Раиса Васильевна. Хамӑн сӑмаха ҫырупа пуҫлас. Валерий Туркай тӗрӗс каларӗ. Эпӗ те нумаях пулмасть пирӗн чӑваш ҫамрӑкӗсен ертӳҫипе Олег Цыпленковпа пӗрле ак вӑл кино ӳкерет паян. Дагестана ҫитсе килтӗм. Питӗ-питӗ юратаҫҫӗ Валерий Туркая. Аджиев музейӗнче те кунта ҫитса курччен те килсе кайрӗҫ. Питӗ кӑмӑллӑ пирӗн Дагестан поэчӗсене чӑвашла янраттарать вӑл тесе Аджиевӑн, Анвар Аджиевӑн ывӑлӗ мухтанчӗ. Эп каларӑм, эп ӑна пӗлетӗп, пирӗн тус вӑл терӗм. Салам калать, тытса чупту ӑна, хӑнана килӗр тесе ҫавӑн пек ырӑ сӑмах каларӗҫ. Акӑ ман алӑра ҫакӑн пек чаплӑ ҫыру. Чебоксары народному поэту Чувашии Тургаю Валерию Владимировичу. Дорогой Валерий Владимирович, Дагестан приветствует выход книги Расула Гамзатова на чувашском языке в твоих переводах. Выражаю тебе от имени писателей огромную благодарность. Твой замечательный талант стал общим достоянием Дагестана и Чувашии через великие стихи Расула. Обнимаю, желаю вдохновения и новых вершин. Председатель правления Союза писателей Республики Дагестан, народный поэт Республики Дагестан Ахмедов. Ку вӑл документ истори валли юлать чӑваш халӑхӗпе Дагестан халӑхӗн ҫирӗп туслӑхӗ тата та пирӗн поэзи урлӑ, пирӗн куҫарусем урлӑ ҫирӗпленсех пырӗ. Ҫакна шанса тӑратпӑр. Эпӗ Расул Гамзатова вырӑсла нумай хутчен итленӗ, радиопа та, телевиденипе те, унӑн тӑлмачисем куҫарнине те, ҫавӑн пекех Расул Гамзатов хӑй хӑйӗн сӑввисене авар чӗлхипе вуланисене те итленӗ. Паян ҫак хӑтлӑ залра Студенткӑсем тӗлӗнсе каймалла Расул Гамзатовӑн сӑввисене Туркай куҫарнисене, чӑвашла шӑрантарнине киленсе итлесе ларнӑ май эп ҫакӑн пек шухӑш патне пырса ҫитрӗм. Расул Гамзатова вырӑс сӑвӑҫисем аван куҫарнӑ. Чӑвашла вара Расул Гамзатов хӑватлӑрах янӑрать. Тӑван чӗлхе тутине Валерий Туркай питӗ аван сисет иккен. Кӗнекӳне эпӗ вуласа тухрӑм, Валерий. Пуринчен малтан эпӗ вуларӑм пуль. Мӗншӗн тесен ӑнсӑртран эпӗ шӑпах пырса кӗтӗм Ҫеҫпӗл фондне. Валерий тин кӑна типографинчен кӗнекисене илсе килнӗччӗ. Дагестана кайма васкатчӗ, ман та каймаллаччӗ, эп каяймарӑм, саламне кӑна пӗрле ярса патӑм. Мана кӗнекине автор кӗнекисенчен пӗрне парнелесе парса хӑварчӗ. Тӳрех тытса вуларӑм. Питӗ килӗшрӗ, уйрӑмах умсӑмахӗ. Мӗншӗнне час ӑнланатӑр. Ун сӑмахне пирӗн чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер ҫырнӑ «Ту ҫинчи койкӑр» ятлӑ пуҫламӑшне вуласа парам-ха. Ҫыравҫӑсен Мускаври Аслӑ пухӑвӗн тӑхтавӗ вӗлле пасарӗ пек сӗрлет, тӗрлӗ халӑх элчисем пӗр-пӗринпе шавлӑн та хаваслӑн калаҫаҫҫӗ, пӗр-пӗрне ыталаса илсе чунӗсенчен лӑпкаҫҫӗ, асӑнмалӑх сӑнӳкерчӗксем ҫаптараҫҫӗ. Кама кӑна тӗл пулмастӑн кунта. Ав вӑрӑм пӳллӗ Сергей Михалков аякранах курӑнать. Инҫех те мар вырӑс поэчӗ Егор Исаев пирӗн Ухсай умӗнче пуҫне тайса тӑрать. Тепӗр ҫӗрте Анатолий Емельяновпа Ҫеркать ачи Семен Шуктаков шӑкӑл-шӑкӑл пуплеҫҫӗ. Вӗсенчен сулахаярах Анатолий Софроновпа Николай Терентьев пӗр-пӗрне хӑйсен ҫӗнӗ кӗнекисене парнелеҫҫӗ. Сӑн ӳкерекен аппаратсем ҫине-ҫинех ҫиҫӗм ҫиҫтернӗ вырӑнта Евгений Евтушенко Раиса Сарпине чуптӑвать. Вот ҫакӑншӑн питӗ савӑнса калӑп. А то хӑш-пӗр пирӗн чӑваш поэчӗсем Сергей Евтушенко Раиса Сарпи ҫинчен ухмах тесе каланӑ тесе те сӳпӗлтеткелесе ҫӳрерӗҫ. Мана вӑл богиня терӗ. Богиня тени вӑл Турӑ тени пулать. Ак ӗнтӗ Кремлӗн Георгий залӗн йӑлтӑр та йӑлтӑр асамлӑхӗнче Расул Гамзатов курӑнса каять. Ҫӳҫӗ Казбек тӑвӗ тӑрринчи юр пекех шурӑ, сӑн-питӗнче ӑшӑ кулӑ варкӑшӗ палӑрса тӑрать. Пӗвӗпе питех ҫӳллӗ тесе калама ҫук хӑйне, анчах ячӗ-сумӗпе тесен вӑл Эльбрус пекех ҫӳллӗ. Курӑр-ха эсир, Ленин премийӗн лауреачӗ, СССР Верховнӑй Совечӗн президиум членӗ, чӑн-чӑн халӑх поэчӗ. Таврара Расул та Расул тени кӑна илтӗнсе тӑрать. Пурте ӑна сума суса пуҫ таяҫҫӗ, ҫывӑх пӗлӗшӗсем вара ыталаса илеҫҫӗ, вӑл пурне те алӑ парать, куҫран пӑхса йӑл кулать, шӳт сӑмахӗсем калать, алли вара хӑйӗн кӑпӑк пекех ҫемҫе, ӑна чӑмӑртама та аван мар пек, анчах асра ҫав алӑ ӑшши ӗмӗрлӗхех юлать. Питӗ тӗрӗс асӑрханӑ Юрий Сементер. Унӑн аллин ӑшшине ҫемҫине эп хам та хамӑн алӑра туйнӑ. Кунта каларӗҫ, Расул, Расул, Расул. Чӑнах та вӑл хӑйне евӗрлӗ Кавказӑн элемӗ пек, ҫӑлтӑрӗ пек, ялавӗ пек янраса тӑнӑ. Пирӗн хамӑрӑн та чи чаплӑ ҫынсем ҫинчен тӗрлӗ-тӗрлӗ анекдотсем шутласа кӑларӗҫ. Ҫапла-ҫке. Ҫавӑн пек Расул Гамзатов ҫинчен те Мускавра СДЛра ларнӑ чухне питӗ нумай хӑйне евӗрлӗ анекдотсем калатчӗҫ. Пӗрне каласа парам, ҫылӑх пулмӗ, питӗ хитре анекдот. Буфетчица патне пырать те пӗр вырӑс поэчӗ калать: «Мне, пожалуйста, одно кофе» тет. Халь буфетчица тарӑхса кать: «Эс, вырӑс поэчӗ, мӗнле вара вырӑсла калаҫма та йӗркеллӗ калаҫма пӗлместӗн, культура та сан ҫуккӑ. Вот, Дагестан поэчӗ ту ҫинче пурӑнать пулсан та Расул Гамзатов один кофе тесе калать» тет. Ҫак вӑхӑтра Расул Гамзатов пырать те, пожалуйста мне, один кофе и один булка тет. Паллах, ку шӳт. Пирӗн хамӑрӑн та чӑвашсен мӗнле каламалла сӑмахсем он, она, оны тенисем ҫуккӑ. Эпир вӑл теппӗр. Онине те, ононе те, онне те. Анчах та унӑн хӑвачӗ вӑл вырӑсла Йӑнӑш калаҫнинче мар, вӑл чунӗпе, тӗнче шайӗнче пулнипе. Вӑл хӑйӗн сӑввисене хӑй чӗлхипе кӑна куҫаратчӗ, калаҫатчӗ. Вырӑсла вӑл нихҫан та эпӗ тӗл пулнӑ, курнӑ уявсенче вуламастчӗ сӑввисене. Унпа яланах унӑн ҫум ҫакки пек Тӑлмачсем ҫӳретчӗҫ, тӑлмачӗсем вулатчӗҫ унне. Мӗн чухлӗ вырӑс сӑвӑҫи Расул Гамзатова пула ҫӑкӑр ҫине, ҫӑкӑрне кӑна мар, шашлыкне те ҫине, коньякне те ӗҫнӗ, тӑранса пурӑннӑ. Уйрӑмах Яков Козловский питӗ нумай куҫарнӑ. Унӑн куҫарӑвӗсене вуласа анрасах кайнӑ эпӗ. Расул Гамзатова хӑй чӗлхипе паллах ӑнланмастӑп. Яков Козловский куҫарнисене вуласа макӑрнӑ та, юратас та килнӗ, ҫырас та килнӗ, ӗҫлес те килнӗ. Ҫавӑн пек хавхаланса карӑм та шутлап, мӗнле хӑватлӑ куҫарать Расул Гамзатовӑн сӑввисене Яков Козловский. Хӑй вӑл тӗлӗнсе каймалла вӑйлӑ сӑвӑҫ пуль. Вуласчӗ-ха сӑввисене тетӗп. Шырап, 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 аран-аран пӗчӗккӗ кӗнеке тупрӑм та, вуласа тухрӑм та, ман кӑмӑл йӑлт сӳрӗкленчӗ. Пӗр сӑвви те асра юлмарӗ, ман чуна Яков Козловскин хӑйӗн сӑввисем хускатмарӗҫ. Эпӗ вара ҫавӑн пек шутларӑм. Сӑвӑ техникине пӗлни Аван, анчах та Расул Гамзатовӑн чунӗ пур, хӑвачӗ пур. Кавказ тӑвӗсем ҫинчи чӑн-чӑн кӑйкӑр, тӗрӗсех калать Юрий Сементер. Унӑн сӑввисем асра юлаҫҫӗ, унӑн сӑнарӗсем тӳрех чуна вырнаҫаҫҫӗ. Манӑн атте вӑрҫӑ ветеранӗ. Вӑрҫӑ ветеранӗсемшӗн паян концерта пуҫланӑ юрӑ Тӑрнасем вӑл хӑйне евӗрлӗ хӑват. Ӑна кам кӑна итлесе ҫамрӑкки те, ватти те уйрӑмах вӑрҫӑ участникӗсем куҫҫульпе макӑрнӑ. Манӑн аттен Василий Велвакаев, Яковлев Василий Егорович учитель педагогӑн чи юратнӑ сӑвви вӑл. Ӑна питӗ лайӑх куҫарнӑшӑн Валерий сана чыс мухтав. Ытти сӑвӑсем пирки ҫавнах калап, ҫак сӑвӑ вӑл пуриншӗн те хӑват вӑл. Ҫак сӑвӑ йӗркисене ҫырса ӳкернӗ плакат пирӗн килте турӑш ҫийӗн кӗтесре, тур кӗтессинче ҫакӑнса тӑратчӗ. Пӗр 20 ҫул ҫакӑнса тӑнӑ вӑл. Ҫуркаланса та пӗтнӗ. Аттене калап, хитре мар ӗнтӗ теп, атя илсе хурар-ха, ҫук тет, тӑтӑр ҫакӑнса. Маншӑн вӑл питӗ хаклӑ. Ҫыпӑҫтара-ҫыпӑҫтара ҫавӑн пек ӗнтӗ ҫака-ҫака хунӑ. Ӑна пуҫа пӗр ӑслӑ шухӑш пырса кӗчӗ. Хам хӗрачана калап, итле-ха теп, Илемпи, вӑл художник, вот санӑн Кукаҫи питӗ юратать ҫак ӳкерчӗке. Эс художник вӗт-ха, ӗмӗр ҫӗмӗрӗлмелле ҫуркаланмалла мар туса пар-ха, ӳкерсе пар эс ӑна лайӑх холст ҫине, лайӑх пир ҫине терӗм. Эп каланине итлерӗ, ӳкерчӗ, рама ҫине ҫапла туртса ҫыпӑҫтарса халь вӑл ҫавӑнта ҫакӑнса тӑрать. Ҫавна тума пултарнӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Манӑн атте макӑра-макӑра ҫав сӑвва куҫарнӑ, вӑл та куҫарнӑ 76-мӗш ҫулта. Халӗ Туркайӑн уявӗ. Вӑл кӑларнӑ кӗнекене мухтатпӑр, ҫавӑнпа халӗ эпӗ ку йӗркесене вуласа тӑмастӑп. Ҫак залрах Ҫак уйӑхра, 19-мӗш числара, манӑн хамӑн творчество пултарулӑх каҫӗ пулать. Камӑн вӑхӑт пур, кӑмӑл пур, тархасшӑн юлашки вӑхӑтра кӑна кӑларчӗ. Ҫакӑн пек пысӑк, сумлӑ хытӑ хуплашкасемпе Мустай Карима та кӑларчӗ, Аджиева та пичетлерӗ, ҫавӑн пекех Бепаев сӑввисене. Кунта питӗ чаплӑ уяв вӑхӑтӗнче мана Бепаев хӑйӗн кӗнекине парнелесе хӑварчӗ. Киле ҫитрӗм те уҫрӑм. Пӗрер сӑввине вулам-ха ҫывӑриччен тетӗп. Ирчченех ҫывӑраймарӑм. Кӗнекине куҫартӑм. Валей Туркая каларӑм та, эп куҫарнӑ тет. Эс куҫарни те аван тет, пурте куҫарччӑр тет. Ҫавӑнпа та поэтсем сире ҫакна чӗнсе каласшӑн. Валерий Туркай ырӑ тӗслӗх кӑтартрӗ. Лайӑх лаша хыҫҫӑн пӗтӗм кӗтӳ Шыв ӗҫме анат тапӑра теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑнпа кӑна чарӑнса ларар мар. Расул Гамзатовӑн кӗнекисем ҫакӑн хулӑмӗш пӗр-пӗрин ҫине хурсан ытларах та пулӗ. Валерий те тата куҫартӑр. Ӑмсанса мар, кӗвӗҫсе мар, ӑмӑртса, савӑнса куҫарар. Пӗтӗм сӑввисене пӗр хуплашкапа та уйрӑм кӑларсан та вӑл пирӗн халӑхӑн ҫитӗнӗвӗ, вӑл пирӗн халӑхӑн пултарулӑхӗ. Ҫӗре ҫитиччен пуҫӑма таятӑп, Валерий. Ҫакна каласшӑн килет, калассӑм килет, пирӗн поэзи аталанса пырать, хамӑр сӑвӑҫсен хӑвачӗпе ҫавӑн пекех пирӗн туслӑ халӑхсен куҫарнӑ сӑввисемпе те. Ку та вӑл халӑх ӗҫӗ, чӑваш халӑхӗн пуласлӑхӗ пысӑккине, пирӗн халӑх вӑйлине кӑтартакан япала. Тата ҫакна хушса каласшӑн, паян Расул Гамзатовӑн сӑввисене сцена ҫине тухса вуланӑ студентсем чыс та мухтав сире. Сирӗн пуласлӑх пур, эсӗр чӑн-чӑн чӑвашсем, чӑн-чӑн маттурсем. Тавах сире.